Tutung training a ko peina, kei a dinga phatuam, kadamlouna pat kangdam thei, aphattuam, physical fitness, discipline. Mi tengteng maiya, inu, ipa, i-u, anao, naopang pen maitan nasa um di dan jong kithei. Um di dan jong kihil. Discipline, training bol hing na kichi le. Discipline, discipline. Abul a pat atop tan. Abul na pat a pat ajo tan, discipline. Hello, sopite ho, nilhah pha, tuni nikho ka koma ding hi UZO tai. UZO, UTV training chai tha ho chu ahiuvin. Ipi le tun Pathen damsel cha tuni nikho loupi tah a imusah uva Lamka khopi a amaho toh kihou thei a, i ka um jin, masapen amaho chunga kipa thu kasei e. Kei kahi le Tony Sangboi kahi na. Johnson, nang le Benjamin, Lulun. Amaho chomkhat hin houpi inge katin bro, itia pat na training na kipat uva na. Training hi ni ijat vel nabol uva, itia hi kin le dom chai thei u ham? Training bang chu kapat nau bang chu asot thim tan na. Alhangpi a keiho hin masang hin, keiho le keiho sung kah hin training kana pe uvin, basic training. Maybe like 2 weeks, 3 weeks ho kana pe uvin. Chua kona chu ta chu kana machal uvin. Adih dia hin Sugnu, Tingkangphai, Napat, Laikon le khat hi Khodang a hin keiho hi hatah in pan kana la uvin. Chuphat le date May 3 nilhah in jong hatah in pan kana la uvin. Keiho hi kajam lut khel uvin May 3 nilhah in na. Moirang lang chan kalhung kha uvin. Cha chu akham, agam helou ngen chang thei jeh chu kahung na, Gelmun langa lampi langa kona, Phailei lam langa kona kahung le. Ta chu kahung sochat na. Kahung sochat na. Nikhat na sochat dan chu isei diu ahin na. Tununga hi bro ga houpi kit ding tin kipa mama ding na. Training nabol sung uva chu hahsat genthei dan kibang nato jeng uvem, ahile Pathen in aumpi jal uva tah na chai u ham? Pathen jal in hah abang chu hah in na. Hijongle Pathen jal in, Pathen songkhom in, chule nu le pa ho taona jal in na. Mi nampi ho taona jal in. Henge. Hah in na, Pathen jal in. Kijou na, ti hin lungchang toh na. Lunggel nei ta kipang thou e. Kipa um behseh jeng e tabang a. Tah chapa tia na khut kha na pe uva na. Nam le gam le nam ngailutna jal ahi jeng e jouse na. Kang hi UTV hi first batch a kana lut in. First batch. First batch kana lut in, hijongle vangset um tah in kadam ho jeh in na. Ai. Hapta thum kana bol in, kana chai thei pon. Chu second batch a kana lut kit in, second batch chu Pathen jal in na. Nute taopina ho le, second batch chu kana chai. First batch na bol lai a chu dammo ahin, adammo jeh a chu second batch a lut kit na tua damsel cha hin chai hin lamkai pu hin kipa um lheh jeng in. Bro, nang chu na min pin ti tai. Lulun ahin ama hi. Nom nasa nam le ichan a government sepai ho toh kikhetna um em training na bol a? Government sepai ho toh chu kikhetna um in, kaumna chu ima dang ahi pon, amahon chu akum akum a bol chu kou hon ha khat le keh tabang a. Oh. Abon cha kei a kachai u hi. Heavy training mong mong ta chu na. Kou ho chu a heavy mong mong in. Amahon kum khat a bol chu kou hon ha khat le keh a abon cha kei a kachai u hin chu chu neo khat a ha na hin te. Tua sei chu army hon kum khat val a bol hin amaho hin heavy lha khat le kimai ma jouse perfect a bol hin. Kipa um lheh jeng in, lamkai pu, kaga doh nom kit pen chu, mi hi alhangpi a ijat vel nahi diu vem tu chunga? Tu chunga hi alhangpi a mi 90 tabang kahiu vin na. 90 plus. 90 plus kahin, keiho Zou sunga dinga. Zou ZSP a dinga, training jou mong mong hi 789 kahin tau ve. Tua hi, Zou chapa jouse mi ijat nati bon a, mi 700 val hin, UZO sunga hi golhang thahat a jousen gam le nam ngailutna jal a, mi 700 val training achai ahitai ti chu nam mipi ten ana het diu ahin, chule aban ban a hung kihou nau hi kahin koi jing ding hin, neina support jing uvo, kipa um behseh jeng e. Eo, nang chu na min ipi ta? Lun, Lun. Sir Lun, neo khat ga houpi inge tin, nang kum ijat nahitam e o? Kum 30 le. Oh, kum 30 le tiang nam ngailutna jal a hitia thisan khul leuva training abol hin u Lun hin. Hahsa nam chai ngon nom nam? Nom to nai. Ida nom e kiti ding ham na. Hijongle gam le nam ngailutna jal a lou thei lou va. Khai le, sopite ho, tuni hi UTV, UZO, UTV, Zou sunga, Zou chate ho, mi ijat ham khat training abol chu tuni nga hi, khatvei dinga hi jo thengna kin khat anei u hin lai ground a khom. Ajo teng ground a kan vetsah diu nahiuvin, ka koma tou hi Sir Lulun na. Kipa um e sir, nang toh kihoulim thei a ka um jeh. Ken kipa inge. Ipi le, ka ga doh nom ti dang ahipon. Volunteer tamtah Thadou pao a interview bol loi, Vaiphei pao a bol loi, Paite pao a bol loi imu tauvin. Tuni khoa Zou chapa cheh mi thum hi ka koma hung tou ahin. Ka ga doh nom pen dang jong ahipon. Sir, tu chunga Na training bol hi, ni ijat na suhlut nauva, chule training sunga hi, boina hahsatna ipi ipi na to uvem. Ipa neo khat nei sei chen o. Masan, ajat huai, Sangboi, tunga kipa thu igen masa. Tunia interview dinga, bol thei dinga, Pathen damna peh jeh in Pathen koma kipa thu tun masa hi. Tua ka training bolna lah uva, keima lungsim gel dan a hi, hahsa bangsa chi ve lum lou di. Pasal hile training bol le damtah chai di. Damtah jo di. Kei ka training bol laiya, ka khuk bun teng jong kol, kei teng jong kol. Ai, training bol ten hospital ang pon, ina na um dia chiang, ang koi so mun hile jong kei la, amun lang tei le. Pasal training bol dia kon khia in tung lou di, i jo masa. I idea ka nei jia, training damtah kang jo hi. Pao me, tuna ban ka dong tin ning ka tin. Neh le chah lang pang hin phanam training sunga. Training sunga neh le tah, a hoi hoi a phalou di. Neh le tah. Ajeh chu galmun a an ngol ni um thei, an jong tui lou thei, meh jong tui lou thei jeh a training sunga neh le tah lang chu hoi lou. Hile jong eima kei lungsim gel dan a chu a hoi lou ka chi jeh a lamkai te ka mosah nai lou in. Ei le ei lungsim gel dan a hoi lou chu hoi lou nai vang a galmun a dinga a hoi. Pao me, kiche mama jeng in tua sei chu, na hethem diu ka tahsan in. Tun ka koma topa sir na min phiam mo? Mangboi. Mangboi ahin. Nang hi na fit mama jeng in Hollywood level na hin na lim. Kum ijat ni tam ma? 25. Ma kum 25 gollhang hoi lai tah ahin, ipi jong le gam le nam a dinga hung kipe doh in avel vel kipa thu ka ga sei in. Nang la kigel hana mong mong na nei a gam le nam a dinga training na bol ham ahilou le kivenna mai mai a Keima self kivenna mai mai dinga training na bol ham. Acha, acha, again, chu ania pha khu. Ka sei o neo khat. Tulai tah a, i gam dinmun toh mo. Tute a chu. Tulai tah. I nam i mite a dia. Pang lou khel a dang, tulai tah upai um lou hi chang a khu. Hua dia jong kikuan hin. Eima mimal a jong self defense a jong ma. Jil khia dia jong tam mama. Ka gen un bai. Asei chu adih mama jeng in. Ji training UTV in tu chunga nam lamkai na hin gon pen u hi. UTV training United Tribe of Tengle ho i bon a Kuki Zo chate hi ta tu chunga hi kipumkhat na mu tha hi. Hia chu gollhang thahat lai ho, gamdang a um ho jouse kigel uvin nang tua na hung doh uva. Hat um pen a training na bol thei u ahitai ti chu kan hetsah kit in. Tun sir, ha o, na min ipi tai? Benjamin. Benjamin. M Benjamin. Benjamin Zo. Zo. Tu hin i upa u hi i ga vet le. Thahat lai tah chu hinan tin akum hi neo khat eiho sang upa deu te hin. Ha o, na kum ijat tam? Ei le kum 40 le. 41 years ahi tan, ama training a pang ahin. Neo khat ama a kona experience dan neo khat ngai thau te. Amasang, ana ve jouse, chibai. Nao, le pa ma. Ka hi le, experience ka chi dan chu, tua, sir pa get bangin. Sil bang kim khu ahahsa i tua le. Ei a di mai, ei a di ahoi mo. Ahoi chiang, ahoi le jong. Training pen chu anop um lou. Anop um lou mai. Le jong never give up mo. Adi e. Ajeh bang jeh chi le. I mi nam i sa, i mi sa kibol dan te khu. Nung tanga puan nat di. Puja gam na kai dei sa chu gam na nga um te pasal khat i hi le. I melmate do dingin, i melmate dingin. Amau jong kiman u he. Numei naupang bou damna peisah ni. Pasal hi le, pasal khat mo hi le. Um niu lan, i gam hu ni, i gam i nam hu ni mo. I mi sa. Pao behseh, sir. Tua hi, athupi pen hi, koi Lamka sunga ready sa kihi gam tan. Hia hi, lungneo lou hi la, training tu chi jom jing ahin. Koi tabang ham khat gamdang a um ho kasim mo man, ahipon amaho na sei thupi pen chu tua phat kilam pen a hi. Chance um pen a, phat dia gal i kap khom diu, training i bol khom diu ti hin Sir Benjamin na sei chu. Kipa mama jeng in tuni kho a hi UZO gollhang ho. Iti jeng le, eiho thinglhang mi hiuvin kipumkhat nau jong. Ahoi mama jeng tan hia chu experience ho, neo khat ahin share u ahin. Viewer hon nong na ve uvin lang, Zo pau tun het cheh diu ka tahsan in. Aban ban a kahung houlim diu tan tuni kho a pat a Lamka khopi a ka um ahitai ti jong kahin phong toh in. Neo khat ipi na ga sei nom ham mo, tina la ding a Sir. Sir Benjamin. Ka sei nom pen hi le, tha khat in pang khom tin kipumkhat u te. Tua i pang khom lou le, i ding khom lou le. Mo, bang chi chai ding khom diu e. Pasal khat ka hi le, gam le nam a dingin, i mi sa ding gal do ning, chi lungsim mo. Ngaito chet u tin, gamdang a um te jong, ka muda man, ka lungthap man jong, si hi le jong, pasal khat hi le, i gam juan ni. Min hing la sa le, i gam i nam hing la sa le, gamdang um le, i tungna di um lou le, mo. I tungna di, i hom mama, i in mama, del ni lan, ha pang pang niu, thakhat in pang niu, kitua niu, ki-it niu, kitua niu, midang koima ki um lou, ei hiu, mo. Unity, united we stand. Tua hi Sir Lulun in neo khat sei be nom na in, ama a kon ga ngai kit u te. Tu chung gal a hi, ima sei di jong um pon, het lou ka Meitei hon, an bol nau, an bol nau, na kisa mama in, u ja ko jong, bangma lou kihi le jong training bol a va kipei, mo. I tahsa in jong chip lou, i mi hina in jong chip lou, i damtheina in jong chip lou. Hile jong tu tung training a ko peina, kei a dinga phatuam, ka damlouna pat kang dam thei, aphattuam, physical fitness, discipline. Mi tengteng mai a, i nu, i pa, i u, a nau, naupang pen mai tan nasa um di dan jong kithei. Um di dan jong kihil. Discipline, training bol hing na kichi le. Discipline, discipline. Abul a pat a top tan. Abul na pat a pat. Ajo tan, discipline. Ni teng a gen diu. Discipline hoi mama. Discipline um lou a koiman gal kap thei lou. Ajeh chu thao toi ding, i loipa toh kisulung thah thei. Loipa toh kidai khial thei. Hua tia pat jong i thao. Discipline um lou le i thao kilo ding loipa kikap thei. Hite khu discipline nei mama ding abana ei asunga um te jong unity. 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 Mo. Unity a i um ding u abana Lamka khosunga um te jong, ahilou le gamtom a um te jong. Koima chu gen, ka gen sia dun lou. Ajeh a, kei jong ka upa gamtom a um, siang siang gen a. Amau loi gal kap thei di lou. Ajeh a mi BP natna nei um, mo. Ahilou le, natna tuam tuam nei um jeh a, gamtom a jen jong um thei mo. Ute jeh a, gamtom a um te jong ka oimo tual lou. Ilanga um teng, apang apang ding, gamtom a um te jong, apang theina uva thumna pang thei te pang ding, cheng khat cheng ni apang thei te pang ding. Mo, i um umna uva cheng khat cheng ni chai, hoi de khora, i koi khom u le. Volunteer ten jong ne tui tui na ding, mo. Gamtom a um ten jong, koima jong gen siat non lou di, gamtom a um te jong, adam thei lou na un jil uva jong tai thei, hilou le school kai na jeh a jong tai thei, mo. Amaun jong gam le nam itna ve un ei jong ki-it hi, it dan tuam tuam. Gen thei lou, mo. Ujeh a, gamtom a um te jong oimo lou dingin, amaun jong damtah a, gamtom a umna bang uva um ding un, sum le pai, hilou le thumna, ang pang thei le ang pang diu, mo. I um umna uva pang, hilou le, mipil misiam tamtah tah jong gamtom a um thei, hute social media jong pang thei u. Gal kap, gal kichi hi social media jong pang ngai, akap a jong social media pang jong um ding, gal kap jong um ding, sum a pang jong um ding, thumna nei jong um ding, ang kapi jong um ding, ang nuipi jong um ding, akham thei ne jong um ngai, aju don jong um ngai, abon a complete ngai. Ahuchi lou le gal kap bukim lou. Tua last message ka gen nom chu, koi tabang adam theina in jil a training bol lou na um khau le, lungsiat tah in, keima a pat in, nou jong, kei experience dan khu, ka dam thei louna pat damna ka ngah hi. Hujeh a nou jong, ma pei lou chin physical fitness hi le, ahilou le, tutung gal che che lou a. Gal bei le jong mun dang chiang a, kigen thei lou hi chiang a mo. Khovel a thupina toh bei di chi le chu khovel gal toh bei di chiang a mo. Khovel a thupina toh bei di, khovel gal toh bei di chiang a, ei jong self defense. Mo, i ki defense thei di, thei ngai mama. Kei basic training kana bol u, basic training jou a, tua hakhat le kim training ko bol kei mo. Ute to. Ahujeh a, nou jong training ha bol a nang bol ding u, hoi to kha i um khom ding u, unau bang a, nang Zo, kei Kuki, nang Paite chia kikhen lou a mo. Hoi to kha pum khat a um khom ding in, mun teng a um teng kang chia la, ajou le U Sangboi channel hi like, subscribe, share ana bolpi uvo. Kipa um behseh e, lamkai pun asei chu. Tuhin, gollhang pa kom thu khat asei kit un tin, bro. Neo khat a last a message pi na ga pi nom am, nam mipi te ho? Ken ka gen u thi le. Kei jong, aseng seng gen a kei jong adam thei lou ka hi a mo. Pneumonia nei ka hi a. Hile jong, tulai tah, molup hen hun di jong hi thei nom lou mo. Mun dang training la nai lou, mi tamtah jong kium nalai in. Note, tua na kipat lou le, bang chia kipat som na hi uva ti kam ve mo ti ban in. Dam le tua, Pathen in damna pia le March a khu third batch kila kit di hi a. Hucha nang jong phat tom ngai tah in gam le nam it kom in training ba jou leu chin ti kan deisah na hi ba. Behseh e, tuni a ding chan tui ta hen nang kipa me he o. Sopite ho, tua sei ho chun hetthem soh kei diu ka tahsan in, ipi hile ki support u hitin, UTV ho ding gel kho utin, amaho eiho dinga kipedoh ahi tauvin, jing dung thai dunga pat a front line na hung khosa pan ding ahi tauvin, hitia chu rotation na bol uva, tulai titi ha tam a dap jeng Lamka khopi hi. Ating na front line na ngam hong genthei mama jeng uvin na, gamdang a um hong phat ka chan pan hung la jeng un ti chu kan phondoh e, kipa uve. Ata mong mong tu chunga he o. Ka min net. Explain dan na. Kai ta. Bang ho. Kai ho. Sopite ho, tuni nikho hi, ka ve leu chun UTV, UZO, Zo volunteer ho hi mi 700 val training achai ahitan. Kipapi um behseh jeng in na, hitabanga gam le nam a dinga tahchapa hangsan ho mi jat hung kipedoh uva training ahin chai u chu tuni kipapina kin gon kichai ahitan. Tuni nikho a, pa invite ibol jeh a, UZO, UTV volunteer ho lah a kahung thei in kipa behseh jeng. Program kichai ka kimuto hon pan.